Kõigepealt annaksin ma sõna Maidu Varikule. Kui siia lavale tulevad särama täna õhtu tähed, on mul afäär. Mul on afäär kuningannaga. Ja see afäär on siis selle kuningannaga, kes on tänase õhtu kuninganna, sest et ta on selle tänase õhtu korraldanud. Ja sellepärast siis tahaksime tänada praegu Leletit selle toreda ürituse ettevalmistuse eest ja järjepidevuse kandmise eest. Tulevaste näitlejate järel kasvule. Aga nüüd on aeg alustada au tasustamisega. Aitäh kõigile, et te olete selle pika õhtu vastu pidanud. Veel on pikk tee minna lõpuni. Aga kõigepealt annaksin ma sõna kõikidele, kes soovivad anda välja isiklikke preemeid. Ma tean, et need on siin saalis. Et tulge siis vaikselt tavale üks raha. Armas Kuressaare gümnaasiumi teatripere. Tegelikult ma tahan teha teile ühe suure kummarduse selle eest, et kõik need aastad on jägedad olnud. Ja nüüd ma kõigepealt kummardan ja siis ma räägin edasi. Ma mõtlesin, et kui inimesed kaua elavad ühes peres koos, nad hakkavad nagu üksteise mõtteid lugema. Et nagu Maiduga me oleme ka kaua koos elanud. Ja Maidu siin vihjas, et meie armas teatrikuninganna on, mõtleb ka tulevaste teatrilaste peale, mis on väga õige. Ja just sellepärast, et nad koos saaksid mõelda, sest koos on nad seda kahekesi korraldanud septembrikuus saati. Üks annab väge juurde ja teine jätkab ja Lelet on septembrikuus pikad õhtud koolis olnud armas Lelet. Sa ei tea, kui imeline sa oled. Aitäh sulle! Palun esiklikke preemed üle anna. Kenadi, palun. Ehkki ma olen kogu oma kambaga kogu elu jooksul otsinud jumalikku ja seda leidnud, aga täna tahaksin ma anda peapreemiat enda poolt oma kõige vihatumale, aga samas ka kõige armastatumale rivaalile Vajapaglasele. Okei, Lelet, siis mul ülesse tulla. Ma siis lähen, ma vaatan, et me kuku. No nii. Mul on kolm eri preemet. Ja esimese preemi ma annan tervele klassile. Ja ma tahtsin neile öelda, et aitäh selle humoorika etteaste eest. Ma ei tea, kas need naljad olid meelega kirjutatud või need kogemata juhtusid siin laval, aga rahvas saalis naeris ja mulle see ka väga meeldis. Fänn oli ma absoluutne lemmik seal. Nii et kutsun siia etenduses saarlaseks Ollaan saatus. Aitäh!
ikka alati terviseks. Ei pea nii tõsine olema kogu aeg. Ja mul tundus, et nende kuidagi see protsess oli ka nii lahe ja väga, väga ühtehoidav klass tundus, et on. Meenutas mulle ma enda aega. Aga nii, nüüd ma annan siis kaks asja veel. Ja ma kutsun siia väga ilusa ja loomuliku etteaste eest, kutsun siia Liisa Martina Jää. Ja see viimase, ma annan ühele meesterahvale, kes siin laval oli väga naturaalne. Ta ei mänginud üle ja ta oli omas mahlas väga maitsekas. Mikk meesterahv? Peatoimetaja on miski pärast fotograafi rollis täna, siis ma esindan meie kaageid, kes mõtiskles natukene toimetuse kolleegium pärast etteasteid ja leidis, et kui inimesel on mõtteid, mida ta tahab kirja panna, siis selleks, et seda saada teha, peavad tal olema taskud pabereid täis. Rene Maripuus. Mis oli täiesti vapustav täge, kus meile heitlikult marrakaid sahistades Veiku Lehto seda ära ei lastu, nii et mõttes on see eripreemia leinud selle videolõigu eest, ma ei tea, mida vennad ajad, ma ei tea, kumb see need oli, või Taavi, kumb see Taavi, kes selle ennast unustavalt lauludest ära unustas. Nii et see preemia ka üle antud, võite aplodeerida. Üks ümbrik ja mulle see tunne, et võibolla, kui ma ühe sellise kohatu nalja teen, siis võibolla nooremad ei saa sellest aru, aga mulle meeldub see Edgar Valteri karikatuur, kui patsient läheb doktori juurde ja doktor stetoskoobiga kuulab ümbrikut ja ütleb, tuksub, aga vaikselt. Selle ümbriku ma loodan, et see tukse on siis natuke tugevam, annaks ma Leletile. Ma usun, et Leletil on meie kooliga väga hea side ja suhe, nii nagu minulgi kooliga ja ka Leletiga, kuna Lelet on olnud minu poja õpilane õpetaja. Kõik läheb segamini. Aga võibolla ka õpilane, mida sa tead? Lelet on seda ise väitnud. See selleks, see väike olukoja poliitiline nüants olgu siin küljes. See ümbrik on Kuressaare teatrikoolt ja Lätskule. Kas on veel saalis keegi, kes soovib isikliku preemiat anda? Kui ei ole, siis ma kutsuksin siia õpetajate žürii esinduse. Thank you.
randiga elevant, kuna ma olen elevandi usku elevandi inimene, siis ma loodan, et Mihkel Tõnisots teeb veel redeli peal karjääri ja see elevant näitab talle teed. Ja Mihkel! Žürii annab välja õige mitu isikupreemiat ja kolm trupipreemiat nagu korraliku žürii puhul ikka. Ja selles suvalises random järjekorras, üldse mitte tähtsuse järjekorras, vaid nii nagu siin lihtsalt mõtted tulid, hakkame me siis andma omal auhindu välja. Esimese auhinna saab lihtsalt laul. Anna Leesid. Saaduse eri anname Andra Õisurmele. Järgmise auhinnale sõnastasime nii, et Eesti elu tugisammas Liisa-Martina Jää. Järgmine auhind läheb multitalentile Marie Puust. Meil on lavastajaid, aga meil on ka vale lavastajaid. Karl Ramst. Saaremaale, Angelika Siinor. Järgmise preemia saavad kohe kaks inimest kunsti ajaloolise kõhutantsu eest. Järgmise preemia saame liigutava loo eest anda Sandra Kuusele. Ja õpetajate ametiühingu eripreemia läheb Stefan Vasinskile õpetajate palgatõusu nõudmise eest.
mehed jälle täiesti suvalises järjekorras, nii nagu nad meil tekkisid. Esimese saab siis trupipreemia pilguheit luuletaja maailma 11 seen. Teine läheb põrgu vastu taevast 12 A. Ja kolmas trupipreemia saab klass sündmusteta bussireisi eest 11 B. Me kõiki kogu teatrirahvast, üks järjekord näge õhtu on jälle poole peal, ma loodan. Ja anname siis järje päris sürmile. Just nii, Frii Valulavale. Päris pikalt ja ma saan aru, et pool pidu on alles ees, nii et me alustame kohe nende preemiate välja andmisega. Kuigi üks väike vahemärkus on veel, et siin enne kogu seda ürituse räägiti sellest suure teatri õhtule eelnenud üritustest. See toimus küll väga ammu, varsti juba 100 aastat tagasi ja siis oli Aura lava teisele pool ja juhendajaks ma olin siis 10. või 11. klassit, ma ei mäleta. Juhendajaks oli meil Rein Tootma, kes lavastas meiega punamüüsikest. Ja seal osalesid ainult poisid, punamüüsikese rolli täisi mina. Me pääsesime tol ajal edasi rajooni ja rajoonist oleks pääsenud ka vabariiklikule ülevaatusele, aga meie lugu arvati Kingissepa kultuurimäes liialt poliitilisest, sest punamüüsikese loos ei ole 15 punamütsikest. Nii, aga siis alustame parima plakati preemia Suur teatri õhtu 2020. Ei tea, ei tunne 12 B. Aplaus! Kindlasti väga tugevalt lõutud Mihkli poolt tegelikult, aga ma siis üritan neid järgi teha. Võtta. Ehk siis parimad kappajad! Ma igaks üks piiru uuesti, mis on see selline. Ma loodan, et see teadustamine on parem kui see, mis ma tahas lennuks teha reisitele, aga me süriiga leidsime, et õnnestunud argielu kajastamine tuli kõige parem välja 12 C. Anda üle eripreemia, mille sõnastamisel meil läks vist kõige rohkem aega üldse kõikide teiste auhindade ja asjade juures ka. Ja lõpuks me nõustusime kõik ühiselt, et me anname selle eripreemia lavande eest ja selle saab Mihkel Tõnisots.
aitäh teile kõigile, väga armas oli. Mina saan anda üle preemia inimesele, keda ei saanud siin laval küll üle liia vaadata, aga kelle hääl mind ja mõnda veel. Ja, mind ka. Ja meid väga lummas, parim hääl. Et taatsesse või jesse de Oliveira. Selge. Järgmise preemia kohta oskan ma nii ei palju öelda, et oli terviklik ja kuidagi terviklik lugu, mis kõnetas lihtsalt. See on lavastaja preemia ja see läheb kahele inimesele Andero Toom ja Käti Saar. Näitleja preemia ja selle saab Sandra Kusk. Ja selle saab sealt samalt lavalt Annale Schiff! Tundub, et esimene viie on piisavalt keha. Siis minu avanel on ta suure teadirehtu 2020, laureaadi tiitel ja see läheb Infernal 12. See tükk puudutas meid kõiki, ei saa väita, et ei puudutanud. Ja... Ootame vaata, mis ei kirjutatud. Suure teatriõhtu 2020 pealkirjaga kaput, jokk, kaagutu, punkt. Grand Prix, võitja.
Stopp! Kivikuju! Aitäh ja palju õnne kõikidele võitjatele ja näitlejatele. Ja kõik olete võitjad. Ja me väga täname ka auväärsed žüriid, kes täna tuli kohale. Aitäh teile! Poelda, aga tegelikult on ju kõik juba öeldud. Ma loodan, et see video, mida me kõik koos vaatasime, andis selle võtte edasi, et miski pole läbi saanud ja kõik need 22 aastat seda ilusat traditsiooni on kuskil alles ja kasvavad võib-olla teises vormis edasi. Aga ma tänan kõiki neid inimesi, kes seda õhtud täna siin korraldada aitasid. Ma tulen nende juurde isiklikult ja teen pai neile. Aga enne ma tahaksin veel tänada ühte inimest, kes väga palju aitas meid vaheklippidega. See on Jaapo, aitäh, tule siia! Ja 22 aasta jooksul on seda üritust juhtinud ja korraldanud 4 erinevat inimest. Mina nende hulgas olen see õnnelik, kes on saanud seda viimast korda teha. Aga aitäh sulle Merle, Kaia, et sa oled seda eest vedanud. Aplaus Merlele, kuna sinu. Ja teatrõhtu Leek on saanud sädeme just selle inimese silmadest. Armas Marit! Yeah!